Ма е вай кхалаш вай мехках. Хьурмат ца деш вай Ӏалама, цунца хознай мах ца беш, дукха ба-кх вайна юкъе вай е дай мохк бӀехбераш. БӀехъю цар уж аренаш, бӀехду шовдаш, бӀехду хиш, хӀара саьнга хьакхолл кхалаш, хьакхолл ун уж бегаш. Сабар, совца, оаша дӀахо бӀех ма е вай ГӀалгӀайче. Шо ма гӀерта кхалаш е вай хьанцарча укх мехках. Вайга дог кхоардаш хургья шоана, хьатӀакхувла вай тӀехье. Ӏалам толхаш, жожагӀате оаш ма йойта царна вахарах. Ульянов Мухьмад.